Aujourd'hui, on va vous présenter une S8 Swag. Là, c'est S8 là. S8, tu vas voir? Check, attendez, je vais rentrer. Attends. On bang in the hallucin, qu'est-ce qui se passe? Hey, En forme, là. en forme là, tu sais, tu comprends? Tu vois les dots qui est. Yeah. What? You know. Shit, son. Ok, c'est pas super. Ok, il y a deux trucs. Ok, c'est pas super, ok. Ok, fait que est-ce que j'ai le rêve au max? Yeah? Ok, je regardais ça, je vais le rêve au max. On va fermer l'air conditionné. Ouais. Là, tu veux finir l'arrière, s'il te plaît? Ok. Not that high. It's stop. Mais c'est stock, bro, oublie pas, hein? Encore? En forme. C'est en forme. On va tester les speakers. C'est quoi? C'est où? Comment on... Oh my god, what the fuck? Ok, comment on fait ça? Oh shit, son. Fuck. Oh shit, j'ai fait. Fuck. Oh, c'est quand même très spacieux. Wow. Très beau. Putain, où ils sont? Ok, c'est fini.